chwng bibhinno block ni review meeting o je chwng ringjaknani nango, chini development kokno sanani bagwi, ebong bibhinno DM office o ni je review meeting o chwng ringjakna nango. Abo i house ni theke no joto milogwi no abo kaisa awas ma tisalainai. Abo jodi tisaya hwnkha khe chwng borok chwngno vote ri rohorkha, kintu chwng borok bagwi samung tangna nanglak. Abo kubui, kubui no jodi oswikar khaikha hwnkhe nono kunu somoi maaf khlai glak. Hoito ba ang Padma Lochon, ang CM ni gana ni borok, ang Protima Bhumi ni gana ni borok, hoito ba ano respect rwo. Jeno kubui kok sana thangkha khe, hoito ba bui maya no phano ang adai khai mannai. Hoito ba ano DM ani kok khnao. Kintu sob MDC ni kokno chini house o joto MDC ni kokno khade khna abo chwng mane bujilaina nangnai. Abo kubui kok se kintu, karon no joto no borok bagwi samung tangnai, chwng jeno borok bagwi samung tangnai, norok borok bagwi samung tangnai. Norokni je area o, oro opposition ni borok kwrwi hai, aro BJP ni borok tongnai, CPM ni borok tongnai, joto borok tongnai, ar borok to kuno dino kwrwngsa jaga tonglak. Tate chwng je equivalent hinwi chwng je salaimani, amo hai kok rokno chwng salaina nang. Oro swijak tongo, MLA equivalent to MDC. Kintu tabuk je Sixth Schedule ni mutabek bo tak Tripura rajyo chini ADC hapang choliya. Tabuk je equivalent hinwi chwng je salaimani aboni mote bo choliya. Choli nong nailai. Sixth Schedule kaham kaham teibo bill no oro jukto khlainani ongthon, police simi ya nangkha khe CRP ni bill tulai thon ADC no CRP khaina nangnai, TSR khaina nangnai. Nangkha khe ADC ni jesuk jesuk onusthan puron khaina ongthon. Haiya khe mane tab tei joto borok jodi mane Tripura rajyo songbidhan bagwi, Bharat songbidhan bagwi jodi bill chwng jodi chwng success khai mankha khe ang bo bono swagotom janao, mane ang belai khabai ang kha phuru. Salai thangkhe ekta no kok, chwng 10 mas jabot, chwng je kaisa no kaisa chwng je yasi sulaikha. Yasi sului man simi chwng parongnai. Kaisa no kaisa yasi sului man simi chwng parong kha khe, chwng bahai khe wngnai sa develop chwng busumai khainai sa di. Chwng obo yasi sunani kok ya, ong ya hwnkha khe chwng ekdin governor thani thanglainai, jotota bill khlaimani chwng salainai, rajya sarkar bai salainai, central government bai salainai, chini jotota bill no chwng pass khai rwdi hinwi chwng joto pal thangwi sanai, abo ani bektigoto prostab. Ebong chini develop nangnai mudda kosong jotota bill tongmani, police phano wngtho, village committee bill phano wngtho, ira kre tamo chakri nijukto ni bill phano wngtho, joto Tiprasa hamkrai ni bill na bwlai rw. Joto Tiprasa hamkrai bill na bwle, tam nago Tiprasa elaka o hingkhe le police abo latha simi twi le duty rwnai ba. Tam bwle Tipra sarkar ni le, Tripura rajyo o to nini ADC kaisa odhibeshon, Bidhan Sabha kaisa odhibeshon wngo, Lok Sabha kaisa, Parliament kaisa odhibeshon, tinta odhibeshon na bwle. Bhai na bwle, Bharat borsho tinta odhibeshon, tei odhibeshon wngya bwle. Hingkha khe municipality to kom. Teibo jodi bill tuk hangke borokni bagwi abo belai khe nokno welcome jaknai. Tai besi to kok sana thangya, jotono kaham tongbai thun, ebong Mata Tripureshwari jotoni nukhungo no jate kwchang kwchang khe tongbai tongthun, aswk kok salai ani kisisa kok samni rwna thangkha, jotono hambai. Borom gwnang Adong Sodagar Koloi.